Papilerniñ maceraları ve olarnıñ acayip sergüzeştleri pek meraqlı. Amma da siz bu multfilmni qaçırğan olsañız, bizim içtimaiy ağlarımızda er bir şeyni seyir ete bilesiñiz. Ondan da ğayrı türlü levhalar sizniñ böyle güzel keyfiñizge ve sizniñ Qırımnıñ malümatlarınen tanış olmağa bizim içtimaiy millet ağımız yardım ete. Elbette, multfilmler er vaqıt er kezni keyfini kötere. Şimdi ise bizim ögümizde çoq meraqlı musafir oturmaqta. Bu güzel ve aqıllı, icadiy insan. Men bellesem, sizge ve bizge pek meraqlı olur bu musafirimiz ile tanışmaq. Selâm aleyküm, Alime hanım. Aleyküm selâm. Biz er daim bir sualni beremiz musafirlerimizge. Aslında, siziñ sabañız neden başlana, nasıl başlana? Student olaraq men er kün pek erte turam, saat altıda, ve öz saba işlerimni yapıp, qızlarnı uyantmayıp dep, saat yedide tez-tez qaranlıqta duraqqa çapam. Öyle, öyle menim sabam başlana. Sır olmasa, qayerde tasil alasıñız ve fakultetni aytsañız? Bu yıl men KİPUnıñ Filologiya fakultetine kirdim, ingliz ve qırımtatar bölügi, ve şimdi aynı, Allağa şükür, anda oquyım. Ne içün aynı bu fakultetni seçtiñiz ve ingliz tili sizge qolay kelemi ya da qırımtatar tili? Elbette, qırımtatar olıp, maña qırımtatar tili yengilce kele, qolayca, amma ingliz tilini men de ögrenmege tırışam. Ne içün bu zenaat? Çünki bu zenaatqa meni menim ocam ilham berdi. Bu arzu belki de on beş yaşımda peyda olğan ve mına doquzıncı ya da sekizinci sınıftan men bu arzunen yaşayım ve kelecekte balalarnı tuvğan tilini ögrenmege isteyim. Mına qış mevsimi ve birinci studentlerge böyle zaçötlar, imtianlar başlanmaqta. Seniñ fikriñe köre, nasıl bu teessuratlar, mektepten farq etemi? Elbette, farq ete. Mında öyle bir mustaqillik peyda ola, ciddiylik ve men mesüliyetlice oldım. Özüme baqam, körem bunı. Elbette, sessiya mende kelecek aftadan başlanacaq. Öyle bir duyğu, bilgisizlik meni er vaqıt öyle ayrette qaldıra edi. Ve azçıq eyecanlanam, amma neden daa bilmeyim. Eyecanlanma, er bir şey yahşı olacaq. Ve studentlik devri umumen bu güzel devirdir. Ve bilgenime köre, Qırım müendislik pedagogika universiteti böyle açıq qapularnı keçirecek bu ratlıq künlerinde. Seniñ böyle fikirleriñ, özüñniñ zenaatdaşlarıña ya da böyle bu mezunlarğa sen neni aytmağa isteysiñ? Mına kelgen bekim soy aqrabalarıñ bardır. Elbette bar. Menim mektebimde, menim tuvğanlarımdan ve men, elbette, bu universitetke kirmege tevsiye etem, çünki pek öyle açıq ve muabbet kollektiv, ocalar kollektivi, balalar pek yahşı. Men onı bile edim ve bu sebep, birinci sebeplerden biri edi, ne içün men bu universitetke kirdim oquvğa. Elbette, keliñiz, qapımız er daim açıq, tek bu cuma ertesi künü degil, er kün, er afta. Meraba. Asılında qırımtatar tilinde siz balalıqtan laf etesiz? E, evden, evde balalıqtan men laf etem, amma balalıqta şivede laf ete edik ve mektepte, mektepke kirgenden soñ meni endi edebiy tilge ögrenmege başladılar. Nasıl şivede? Meraqlı. Bu şimal şivesi. Menim babam, babamnıñ tarafı andan. Ve biz evde şu şivede laf eteyik. Mına endi siz birinci fakultetniñ studentisiz, e, ve birinci kurste üç şimalni, oy, üç şimal deyim, üç şivelerni ögrenesiz ve siz şimal şiveniñ vekili olaraq Yalıboy şivesini qolaymı ögrenmek? Elbette, çünki bu bizim tilimiz ve. Yalıboyunıñ şivesini biz öyle umumen ögrenemiz, er şives. Ayrıca ve eñ müim tilimiz bu, elbette, Orta Yolaq tilimiz, bizim edebiy tilimiz ve biz şu tilde ögrenmege tırışamız. Öyle şimal tillerini biz öyle umumen ögrenemiz şimdi. Studentlik olaraq böyle mektep fenlerinden soñ böyle mektep qırımtatar tilini alsaq bir fen olaraq, onıñ böyle berilmesi mekteplerde ve studentlik devrinde böyle farq etemi ve siz nasıl yañılıqlarnı özüñizge aça bildiñiz yarım yıl? Yañılıqlar? Pek büyük bazanı mana mektep berdi. Men doquz yıl mektepte qırımtatar tilini ögrendim. Elbette, bu maña pek yardım ete şimdi. Çünki balalar keleler, olar yañıdan, birinci qattan bu tilni ögrenmege başlaylar ve men körem, olarğa qıyın ola. Ve men bahtlıyım ki, men bu tilni endi mektepte ögrendim. Nasıl yañılıqlar? Elbette, azçıq terence biz tilni ögrenemiz, yañı terminlernen qullanamız ve, amma pek ağır men içün degil daa da. Añlaşıldı. Ve böyle sualim, men de Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ böyle talebesi edim. Birinci böyle kursqa kirgenimizde biznen çoq insanlar edi ve başqa vekil, halqlarnıñ vekilleri de bar edi. Bu yıl böyle 2016 senesini umumen alsaq, siziñ böyle universitetiñizde ve qırımtatar kafedrasında, tili kafedrasında böyle insanlar barmı, başqa halq vekilleri? Men körgenimce, yoq, dep bizim adamlarımız. Belki de men nazar taşlamadım, bilmeyim. Belkim sen ögrenirsiñ ve taa bir suvarım, çoq insanlar mına talebeler, mezunler seçip alğanda eki tilni seçeler, çünki bizim Qırım müendislik pedagogika universitetimiz böyle şeyni bere bile, çünki eki bir dört yılda eki zenaatnıñ saibi olamız, eki til boyunca, sende añlağanıma köre ingliz ve bu yıl aktuallikni nasıl böyle fakultetler aldı eki til boyunca? Çoq insanlar qayda bardılar? Çoq insanlar bizim fakultetimizge? Qırımtatar ve ekinci tili boyunca aytsam. Qırımtatar ve rus tili pek öyle belli. Şu fakultetke, şu kafedra, zenaatqa daa da çoq adam kirdi. Menim zenaatıma azçıq, azca. Men bilesem, er vaqıt, er yıl qırımtatar ve rus tili zenaatı bellice olğan edi. Amma şimdi biz öyle, anda beş, on beş adam ve menim gruppamda on beş adam. Keçken yıllarda eki podgruppa edi. Şimdi bu yıl ise tek bir podgruppa, qırımtatar ve rus, qırımtatar ve ingliz tillerinde. Türk tili qaldımı, qırımtatar, türk? Türk tili qalğan, amma qırımtatar, türk tili, ğaliba, yoq şimdi. Men. Men bilesem, anda ocalarnen böyle problemalar bar, tez arada bu şeylerni seçerler ve bizim böyle Qırımımızğa güzel ocalar Türkiyeden kelerler, ümüt etemiz. Ve ondan da ğayrı soramağa ister edim, böyle Qırım müendislik pedagogika universitetinden böyle oquştan ğayrı nelernen oğraşasıñ? Men balalıqtan, on üç yaşından, on eki yaşından şiirler yazam. Nazım öz şiirimni oqumaq isteyim. Buyur. Birinci şiirim. Elbette, er bir icadiy insannıñ ilhamı olmaq kerek. İlham meni ne içündir soñki vaqıtlarda pek öyle ret rastkele, kele. Men şu içün oña bir mektüp yazdım. Men çoq kere seni coyğan edim, soqaqlardamı, boş aylardamı, amma unutıp ep bir olamadım, çünki qaytar ediñ bağrıma. Duyğu, duyğu degilsiñ, sen ebediysiñ, tek sen qalbimde ve başımda. Tek sen menim içün güzelsiñ, tek sen ümüt berdiñ qaranlıqta. Kel elime, satırlarğa can ber, maña qanat, öz dünyağa yiber ve tış alemde yaşamağa ber taqat. Pek meraqlı sevgi aqqında, ya? Ekincisi? Ekincisi. Eñ büyük, eñ birinci sevgi, bu, elbette, anağa sevgi ve men anama öyle şiir yazdım. Buyur. Dünya boyu özüm ketsem, Kâinatnı baştan çıqarsam, Ep bir sen kibi anam tapmam, Ep bir sensiz canım ğururlanmam. Aydın, aydınım menim, nurım, Sönük künde meni aydınlatasıñ, Ayatımnıñ büyük bir sevdigim, Yarım sözümden tek sen meni añlaysıñ. Sensiz ebet yaşayışım boş keçer, Aftalarım da nafile aqar, İçimde qoyu qaranlıq parlaq tabiatımnı basar. Er şeyden qıymetlisiñ, menim yıldızım, Seni quvandırmaq menim maqsadım. Er vaqıt güllen, sevimli anam, Yanımda tek ol, yanımda, er zaman. Maşallah. Çoq güzel, er vaqıt ana aqqında şiirlerni eşitseñ, sen ilhamlanasıñ, sen duyğularıñ tura. E, seni ne ilhamlandıra? İlhamıñ qayda seniñ? Men özüme nazar etsem, baqsam, meni er vaqıt yollar, yollar ya da adamlar ilhamdıra. Men bir yaqqa ketsem ya da bir de bir kezintiden qaytsam, er vaqıt başıma öyle avtobusdamı ya da poyezdemi öyle qafiyeler kele başıma ve men şiirlerni yazmağa başlayım, neçündir bilmeyim. Ve adamlar pek meni ayrette qaldıralar ve bir de bir adamnı rastkelsem, soñ Onıñ öyle şahsiy hususiyetlerini, hususiyetleri meni da ilhamdıra. Maşallah. Başlayım. Sizge kelecekte de böyle bir icadiy insan olaraq, istidatlı insan olaraq muvafaqiyetler, çoqça şiirleriñiz olsun, bizim halqımıznı bu şiirlernen Ve şu sebepten faydalanıp, böyle bizim aziz teleseyircilerimizge ve bütün böyle 2016 senesiniñ neticesi olaraq yañı yıl başlanmaqta ve siz neni tilemege ister ediñiz? Er vaqıt öz niyetlerini yetişiñiz ve arzularnı kerçekke keçiriñiz. İç bir vaqıt toqtamayıp, öz maqsadına yetişip, muvafaqiyetler qazanıñız ve eviñiz sevgi, quvanç ve sağlıq ile tolsun. Çoq sağ ol, saña da icadiy muvafaqiyetler tileymiz ve kelecekte böyle zenaatnıñ saibi olğanıñda bu studiyada bekleymiz ve sen özüñniñ yañı böyle teessuratlarıñnen biznen paylaşacaqsıñ. Alla er bir işleriñde yardımcı olsun. Bu sessiyanı alâ da derecede berseñ biz quvanırıq. Çoq sağ olun. Sizge de yañı, kelecek yañı yıllar hayırlı olsun. Bu yañı yıl sizge çoq muvafaqiyetler ve yañı derecelerge yetmekni qısmet etsin Allahım. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Böyleliknen, aziz teleseyirciler, sevgi aqqında biz laf ettik. Böyle acayip talebemiz bizge sevginiñ, böyle sevginiñ böyle acayip böyle yollarını sizge açtırdı. Ve şu sebepten ta bir bir şiirni oqumağa ister edim. Çünki sabadan böyle ruhtan tüşmeslik, ruh bergen şey bizge er vaqıt sevgi bere. Böyle Yüksek perde adlı şiir, Güzel dünya, güzel vaqıt. Ayatnıñ perdeleri, insan yaşay, çalışa, duymay vaqıt qıymetin. Amma er şey tez keçe, insan közü açıla. Dostlarıñ, yaqınlarıñ saña tesir eteler, fikirlerinen paylaşıp, ayatnıñ mücizesi seni qolunda tuta. Onıñ adı sevgidir, sevgi men içün ürmet, Tayançtay bir tüşünce. Ürmetniñ neticesi soñsız qaviy kelecek, sevginen beraberlik bahtnıñ adımladır, adımlarıdır. Ayat sönmey, o yaşay, arzı-quvanç ketire. Er insannıñ öz vaqtı mücisesi olmadı, olmalı. Sönmez yüreginde bir acayip ad olmalı. Bunıñle, bunıñnen er bir insannıñ böyle sabası bir adnen başlana, yani ana-babañız ve de ondan da ğayrı, men bellesem, yaqınlarıñıznen ve olarnıñ güzel keyfi içün siz er bir şeyni yapasıñız. Güzel ayat tarzı ve bütün halqımıznıñ kelecegidir. Şu sebepten faydalanıp, neni taqdim ete bilemiz? Elbette, menim meslekdeşim Gülcan Ümbetova çoq güzel şiirlerni oquy, er vaqıt Gülcan bizim eñ istidatlı alıp barıcılarımızdan birisidir ve şimdi Güzellik sırları rubrikasında siz eñ sır, eñ yahşı sırlarnı bilmege bilesiz. Bile bilesiz ve. Dilâra bu işte bizge yardım etecek, çünki o güzellik sırlarını bütünley bile ve bizge taqdim ete.